Diyos marahay na hapon po sa mga boss. Diyos marahay na hapon po sa mga boss. Maluhod. Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Maluhod tabi ang gabos para sa pangwibi kang Oratio ang pirata. Pamibi para sa kataninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namomoton sa bilensya. Bantay kami sa imo sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabagis na kahurasahan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbitan ang mga aldaw nin seguridad asin kataninongan. Lugod pa man si Santa Maria ina nin kaligtasan asin reyna nin kataninongan, tabangan ang gabos na nakakapot nin mga armas na nakakagadan asin makakalukpog, nabutasan an sa indang mga amunsyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lake kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugoon asin paglingkudan ang kasagban kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangon ang diretsyo kan gabos na tawo. Ang makuha ng ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man ang mga lambang saro sa to magpuo ng gad asin dayupot na maglangkaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
ngunyan, ano? Ngunyan, ikakagduwang pulo may saro na Domingo kan ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awitan ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Welcome po sa satuyang Children's Mass. Ngunya na Domingo, pinapagirumduman po kita kan Ebanghelyo na magkaigwang personal na relasyon sa mahal na Diyos. Ako untaan sa tong mga kasalan sa pagpuon kan satuyang Santa Misa. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indong mga tugang, nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya ang nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sinasambami
mamikbi kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na magin saro sa buot. Tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binubuot mo, na mawuton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, an sa mong mga puso, mapamugtak dyan kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, madadangog niya to na ang kagurang na nagsugo kisarong dayupot na magiya sa katawuhan. Sa paagi kaini, mahihiling niya to na ang tunay na pagiging leader iyo ang paglingkod sa katawuhan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni mga hade. Naglaog si Elias sa sarong lungib langaning duman. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan sa sayong bangguaan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, tinaramaning kagurangnan si Sebna, hahalion kanin kagurangnan sa imong katugdan, asin ibababa kanya sa alangkaw mong kamugtakan. Sa aldaw na iyan, aapudon ko ang sa kong surugoon ni si Eliakim, na aki lalaki ni Hilkias, isusulot ko sa iyan sa imong gubing, asin ihagkos ko sa iya sa imong hagkos. Dangan itataw ko sa iya ang gabos na otoridad na iyaon sa imo. Siya magiging sarunggaro ama para sa mga nag-eerok sa Jerusalem. Asin sa Huda, itataw ko sa iya ang bilog na otoridad sunod sa ade ang kapag-arakian ni David. Mapapasaya ang iya bikan palasyo ni David. An ano man nabuksan niya, bayo nin magkakasira, asin an ano man nasirahan niya, bayo nin makakabukas, papakarahayon ko ang kamugtakan niya. Siring sa sarong pako na tamang lugar, asin siya ang gigigit kanan kandangog para sa iyang bilog na pamilya. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan ang pagkamot mo, sagkod pa man, hari pagbayai ang gibo kad sa imong mga kamot. Kagurangnan ang pagkamuot mo, sagkod pa man, hari pagpabayaan sa imong ginkanan. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan ning udok sa puso. Ta dinaog mo ang mga sinabi kan sa kong nguso. Sa atubang kan mga Diyos, mag-uumaw ako sa imo, magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan ang pagkamuot mo, sagkod pa man, hari pagpabayay ang gibokan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran, huli kan karahayan mo asin katotohanan. Kan aldaw na ako mag-apod, sinisimbag mo ako, pinapadakula mo sa sakong kalag-an kusog. Kagurangnan ang pagkamuot mo, sagkod pa man, hari pagpabayay ang gibokan sa imong mga kamot. Taahalang kawan kagurangnan asin mapakumbaba, hinihiling alagad an mapaabaw-abaw sa harayo. Namimidbidan ang kagurangnan sa karahayan mo sagkod pa man, ang mga gibokan sa imong mga kamot, dahil mo pagbayaan. Kagurangnan ang pagkamuot mo, sagkod pa man, hari pabayay ang gibokan sa imong mga kamot. Ipinahihiling sa sato ni San Pablo ang
makangangalas na kapangyarihan kan kagurangnan. Ipinapagirindom kita kan babasahon na ang gabos na nilalang sa kinaaban hali sa kagurangnan asin mabalik sa iya. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O ang kararuman, kan mga kayamanan ng kadulungan asin kaaraman nin Diyos. Dai matugkod an sa iyang mga kaisipan asin dai masabotan an sa iyang mga palakaw. Siring sa nasusurat, si Isay ang nakaarang kan isip nin kagurangnan. Si Isay ang nakataol sa iya nin hatol. Si Isay ang nakataol nin anuman na sa kagurangnan, tanganin balosan siya. Huli tagikan sa iya, huli sa iya asin para sa iya. Ang gabos na bagay, mapasayan kamurawayan sagkod paman. Amen. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa indong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito nin Cesarea Filipos, kung saan hinapot niya ang sa iyang mga disipulo. Sabi niya, ano ang sabi kan mga tawo, sisay daa an aki nin tawo? Nagsimbag ang mga disipulo. Ang sabi kan iba, si Juan Bautista. Ang iba nagsasabi na si Elias. Ang iba man nagsasabi na si Jeremias o saro kan mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo, sisay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika ang Kristo, ang aki nin Diyos na buhay. Paladan ka Simon, aki ni Juan, ang sabi ni Jesus. Huli tabakong tawo ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi ang sakong Ama sa langit. Kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, saro kang gapo. Asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko ang sakong simbahan. Dawa ang kapangyarihan nin kagadanan, da inanggad makakadaog ka iyan. Itatao ko sa imo ang mga liyabe kan kahadean nin langit. An anuman na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An anuman na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit. Dangan pinagbutan ni Jesus ang mga disipulo na dainanggad ipanabi sa kiisay man na siya ang Kristo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo. paano po ba masasabi na kilala mo talaga ang isang tao? Kilala hindi lang sa pangalan, kilala hindi lang dahil sa mga sabi-sabi. How do you know? How do you say that you truly know a person? Sa Bicol, igwa kitang magayon na tataramo na ginagamit. Ang gamit ta, bisto. Bisto. Bisto mo siya, iyo, bisto ko siya. Aram po nindo, ang bisto, harli po yan sa Spanish. The original Espanyol word is visto, with a V. Buot sabihon po kan visto, nahiling, seen. Kaya sa Espanyol, pag sinabi mong yo visto,
Ibig sabihin, I saw, nahiling ko. Someone you have seen, someone na nahiling mo. Interesting. Ta sa Bicol, pag sinabi tang, bisto ko yan, ang sinasabi ta, kilala ko ang taong iyan. Wonderful. Pag kilala ko, nakikita ko. Wonderful connection of the word. Pero tanganing masabi mong bisto mo talaga, dapat ang nakikita mo, hindi lang panglabas. Ano po? Dapat pangloob din. Tatibaad, kabisado mo ang birthday niya, ang trabaho niya, kilala mo ang buong pamilya nila, alam mo ang mga likes and dislikes ng isang tao, and still do not know the person personally. So, ano po ang sukol, tanganing masabing, bisto mo talaga? Ang simbag po, relationship. Kung walang relationship, hindi mo siya kilala. Pero kung nag-spend time na kamo together, nadangog na nindo ang kada saro, alam mo kung paano siya mag-isip, kung ano ang mga bagay na mahalaga sa kanya, what makes the person happy and what hurts the person, pwede mo nang sabihin, bisto ko siya. I have seen this person outside and inside. Alam niyo po, the same is true in terms of the Lord, in terms of Jesus. Pwede kasing marami tayong alam tungkol kay Jesus. Alam natin kung sino siya based on the Bible, on the Gospel. Memorized natin ang ating prayers, ang Our Father, ang Hail Mary. Alam natin kung anong tinuturo ng simbahan. But the question is, do you really know Jesus? And I mean, do you have a personal relationship with Jesus? O kilala mo lang siya bilang Son of God dahil sa libro? O kilala mo lang siya base sa mga sabi-sabi? The gospel today leads us to that. Sa rungal daw po, hinapot ni Jesus ang mga disipulo niya. Sabi ninda, anong sabi kan mga tao? Sisay daa an Son of Man, sisay daa ako. Manlain-lain ang simbag kan mga disipulo. Sabi nila, Lord, sabi ninda, ikadaa si John the Baptist. Pinsan niya yun. Sabi niya, kagurangnan, sabi kan iba, ikadaa si Elijah of old. Sabi man kan iba, ikadaa si Jeremiah. May picture kita duman, pang-apat. Ikadaa ang propetang uni, o ang iba pang mga propeta, baad daa ika si Daniel, si Isaías, o si Ezekiel. Lord, sabi nila, ikaw daw iyan. Manlain-lain ang simbag kan mga disipulo. But the Lord insisted on a second question. Sabi niya, okay. But what about you? Who do you say that I am? Para sa inyo, sino ba ako? Si Pedro bilang leader kan 12 apostles, iyo ang nanginutan, nagtaram, sabi niya, you are the Christ. You are Son of God. Context. Ang Jewish people nag-aabang for many years na mag-abot ang Christ. But sabihon kan Christ, anointed one, the chosen one. Remember na inaabangan kan mga Israelita na mag-abot ang Kristo na tagapagligtas. Sabi ni Pedro, ika po ito. Ika po so hinahalat ni. You know, this is an important part of the gospel. Ang tawag po natin dito ay the confession of Peter. Peter professes his faith in Jesus. Hindi na lang po nagsasalita si Pedro na base sa mga sabi-sabi ng ibang tao. Hindi na. Si Pedro nagparadangog sa mga teachings kan maestro niya. Si Pedro nahiling ang kadakol na mga milagro. Kaya ngunyan nakakasabi siya, Maestro, ika po ito. Ika po so hinahalat mi. This is an important, my dear brothers and sisters, dahil bawat isang tagasunod ni Jesus, kailangang sagutin ang tanong na ito, including us.
we will also be asked with that question. How about you? Who is Jesus to you? Kadaklan po sa satuya, minanata an pakamidbidta kay Jesus. Tinukdoan ni mama saka ni papa, tinukdoan ni lolo saka ni lola. But the faith that we inherited, ining minanata saka inako, kaipuhan po, i-own ang kinin ang minanang pananampalataya and make it personal. To have a personal faith. Ngayon, i-clarify po natin Father, pag sinabi po bang personal, kami lang ni Lord? Hindi po. Magkaiba ang personal sa isolated. Anong pinagkaiba? Pag sinabi pong personal faith, ako mismo naniniwala, ako mismo sumusunod kay Jesus. That's personal faith. Pero ang isolated faith, ibig sabihin, hiwalay sa iba. Sabi nito, ako lang at si Lord. Kami lang dalawa. Hindi importante ang ibang tao. I don't need other people in my relationship with the Lord. Mali po ito. Ano po? Ang katolikong pananampalataya ay hindi isolated at hindi exclusive. The Catholic faith is inclusive and open to all. Mas masasabutan ta po ini pag binalikan ta si Pedro. Sabi ni Pedro, ika an Kristo kagurangnan. Sinimbag tulos ini ni Jesus. Sabi niya, Simon, nginangaranan takanin bagong ngaran, may kapalit ining sa iyang profession. From now on, you will not be called Simon. I will call you Peter. Peter meaning rock, gapo. Ika ang gapo na papatugmadan ko. I will build my church upon you. And in fact, Saint Peter is our first Pope. Sino po ang Pope natin ngayon? Pope Leo. Si Pope Leo XIV is a descendant of the many popes across the centuries. And our very first Pope is Saint Peter. Dahil hindi pwede na si Pedro na naniniwala na ikaw ay Kristo, ay mag-isa lang. Ang Kristiyano po, kaipuhan niya nin ibang tao. I need the church if I am to be a Christian. I need to receive the sacraments. I need to listen to the Word of God with my parish community. Pwede naman tayong magbasa ng Bible sa bahay. Pero kailangan every Sunday, magbabasa tayo ng sabay-sabay. Kaya kita yaon digdi because we need to read the Bible together as a community. And I allow other people to help me. Kailangan ko ng aking mga kapatid na mga Kristiyano to pray for me, to strengthen me when I'm weak, to correct me pag nagkakamali ako. Takun ika na sana saka si Lord, sisay na po an mataram sa imo pag sala ka na. Sisay na po ang matabang sa imo pag nanluluya ka na. Paano ka mag-grow in virtue if you don't have other people to love and to love you back? Meaning, our relationship with Jesus should be personal, yes, but never isolated from other people. Personal dahil kaming dalawa, but also communal kasama ang aking mga kapatid na Katoliko. My dear friends, this is the invitation of the gospel for this Sunday. Make your relationship with Jesus personal. Paano ko gagawin yun? How can I make my relationship with Jesus personal? First, pag nagpapangadji, be personal. Meron tayong mga memorized prayers at okay yun. Kailangan natin ang memorized prayers kasi may mga punto sa buhay natin na hindi natin alam kung anong sasabihin in prayer. I'm sure naramdaman nyo na po yan kung minsan mamunduon ka o dagiton ka, hindi mo alam kung anong sasabihin sa prayer. Pwede kang manahimik at pwede mong gamitin ang memorized prayers like Our Father, like Hail Mary, pero wag lang pong matapos doon. A personal prayer uses your own words.
Pwede po ba na pag nagdadasal, talk to the Lord from the heart using your own words. Make it personal. Ikalawa, pag nakikinig po tayo sa salita ng Diyos, wag lang magsabi pagkatapos na, ay, ang ganda nung gospel, ay, ang ganda nung homily. Wag lang ganon. Itanong, Lord, what are you telling me? Ano ang sinasabi mo sa akin, sa buhay ko, about the Word of God? Kumonsulta kay Lord, Lord, okay ba itong gagawin ko? Tama po ba ito? Make it personal. At pangatlo at panghuli, kada beses po na masimba kita, rumdumon na nagsisimba ka, bako lang dahil obligation. Yaon ka digdi because it is your personal relationship with the Lord. Kung may appointment sa best friend, may appointment sa agum, saka sa mga namumutan, ay may appointment din tayo kay Lord. It is our Sunday Mass. This is our relationship with the Lord along with our brothers and sisters. Tanganing sa sunod na haputon kita, sino si Jesus para sa iyo? Kaya mo nang sumagot at kaya mong sabihin, bisto ko si Lord. Igwa kaming personal relationship. Tayo po tayo. Simbaguntaan tataramon, ipahayag taan katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan lakit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurang na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin nabo dagikan sa ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai nilalang, saro sa pagka-Diyos na ama. Huli sa sinig kaigwag kapos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan na hiling halit sa mga kagamitan. Asin ninalam, huli asin na ni tao, ipinangako sa krus, panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin inalubong. Sa ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin singnakat sa kalangitan, nagtutok ng aman, asin tumurawan na mabalik sa paghukom sa buhay na daig. An sa iyang kahadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin ganto ang buhay. Gikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtarap sa paagi kan mga propetas. Asin sa Sarong banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin nagahalat ako kan buhay pagkabuhay liwat ni mga gadan. asin sa buhay na maabot sa panahon. Amen. Darhon ta bilang sarong komunidad an satong mga pangangaipo sa mahal na Diyos. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa pakusugon kan Espiritu Santo sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro sa paggiyak kan simbahan sa tahaw nin mga kadisipilan ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga obispo, ang kapadrean asin ang mga lideres, kan komunidad magpatalubo sa pagkamuod kan Diyos asin mahuyog, magutob kan mga katagdan na ipinaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pagrapatalubo, para tubod, urog na ang mga nag-aagi nin mga pagbalo, dai malingaw na si Kristo iyo ang saringan gapo asin patugmandan kan sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga maedad na daig danay kamutan asin antabayan kan sa indang mga pamilya asin katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod
nasa kinaba nagkamit nin kapag kingaloan sa kahadaan kan Dios ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, in our own words, darhuntaan sa tong mga personal na pangangaipo sa Dios. Langit nun na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo. Linigian sa mong puso, asin padanaya kaming maimbod sa imong pagbuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, ngunyan an ikaapat na Domingo kan bulan, kung dara po nindoan sa indong tada canisters, pwede na pong ihatod digdi sa altar. Salamat po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa pagkaumawan kan kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan sarusa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo an banwaan para sa imo. Kaugaying warasan sa mo an mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Iitaas san mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo an gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo an paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabos na anghel na nag-uumaw sa imo, nagkukuraho kami sa magayagayang selebrasyon. Sa
Kagurangnan, ikanang God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan ka ini, da ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Pedro Apostol, San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sabayantang mag-awit ang satuyang mga aki, pamibiuntaan pamibi kan kagurangnan.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Tanganing an satong pagtubod, bakong isolated, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Spiritual Communion Prayer. As I cannot this day enjoy the happiness of assisting at the holy mysteries, O my God, I transport myself in spirit at the foot of your altar. I unite with the Catholic Church, which by the hands of the priest offers you, your adorable Son, in the holy sacrifice. I offer myself with him, by him and in his name. Apply to my soul, I beseech you, merciful Jesus, your infinite merits. Apply them also to those for whom I particularly wish to pray. I desire to communicate spiritually, that your blood may purify, your flesh strengthen, and your spirit sanctify me. May I never forget that you, my divine Redeemer, died for me. May I die to all that is not you, that hereafter I may live eternally with you. Amen. Pansin mo
Maluhod tabi para sa pamibi kan nobileo kan Dioceses kang Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon sa mong pagiging Dioceses. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagpatalubo, pagtubod. Tokdoy kami maging simbahan na sinodal, asin giboa kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman, patalubo kami sa pagtubod, pagpagdanayak sa paglaom asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa pagdagos na pamisyon. Palaada ang puso umi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming pade, propeta, asin hade para sa banwaan mo, huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, gibuhaan bulong na pano kan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himua kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabos na bagay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magkakaigwa po kita nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipon niya tong kolekta
ta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po ini sa 40,464 pesos asin 25 centavos. Ana ang bag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 4,920 pesos asin 30 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,398 pesos asin 65 centavos. Digdi po sa satuyang parokya, nagbuon po kan Huwebes ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion, sagkod po ini sa Agosto 28. Sa kapiyastahan sa Agosto 29, ang misa para kimahal na ina, gigibuon sa oras na alas 4:30 nin hapon. Asin susundan man po ini nin prosesyon pagkatapos kan Santa Misa. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana, mga anonymous, 5,000, 1,100, 1,500, 400, 300, 200, Teacher Alex, 1,000, Roderick Elnes Delavin, 500. Diyos mabalos po. Kung may oras po kamo saka may access, we encourage you po na magbisita kay Ina Nuestra Señora de Salvacion duman po sa Huruan sa Tiwi. Ongoing po ang satuyang pilgrimage season. 2 Saturdays ago, iyon sa iyang kapiestahan. Pero pwede pa man po kitang magdalaw. Ngunyan kung dai po kita makakadalaw dahil mahalagang taon po ini sa iya, 250 years na po ngunyan na taon ang devotion ta, as in Golden Jubilee kan pagkorona sa iya, as in paggibo kan Huruan Shrine, iniimbitaran po kita na magduman. Pero kung dai, igwaman pong piyesta digdi sa satuyang parokya, ngunyan na maabot na Sabado, that is August 29, ang misa 4:30 p.m., susundan po nin prosesyon at 5:30 p.m. Imbitado po ang gabos. Nagpapasalamat po kita sa mga aki na nag-serve sa misang ini, patian sa indang mga magurang as in adult companions na naggigiya sa inda. Palakpakan ta po ang mga aki. Tindog na po kita. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan apostoles, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.